Las golondrinas comunes son afamadas cazadoras de moscas y mosquitos en vuelo. Pero ¿sabías que son capaces de capturar insectos en la superficie del agua o cerca de ella? Si una golondrina quiere beber, abre su pico y con él abierto hace una pasada por la superficie del agua. Pero en estos casos está capturando insectos. Técnicamente están pescando. Si quieres ver otros ejemplos con otra especie, te recomendamos nuestro documental sobre las lavanderas blancas en nuestro canal.